России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи июньна 27-ибил, арбягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. ИшбархӀи Санкт-Петербурглизиб экономикала шайчибси форум бехӀбихьиб. Илизир республикала бекӀ Сергей Меликовла бекӀдешлиур Дагъистанна делегациялира бутӀакьяндеш дирули саби. Нушала республикалис илини цархӀилти регионтазир дахъал имканти гьаргдиру. Илаб гьалабихьибси Дагъистанна стендличир сагати инвестпроектуни сари туризмала, промышленностьла ва цархӀилтира шайчирти. Хасси пикри бяхӀчиаили саби Расул ХӀямзатовла юбилейлис, илала жузи, суратуни гьаладихьили, илкьяйдали поэтла цӀубати къургъира. Форум даимбируси саби июньна 27-личи бикайчи. Иличир бутӀакьяндеш диру 130 улкализибад 27 азир адамли. Ишдусла шел базла духӀнар Северный Кавказла Россетибани 240 километр хутӀла гимала дарсдарили сари. ДуцӀрум садаибхӀейчирад илдани энергетикала объектуначир техобслуживаниела ва ремонт дурабуркӀнила шайчирти хӀянчи жигардарили саби. ВерхӀел регионнизиб Россети Северный Кавказла 697 бригадализи кабурхути 2420 хӀянчизарли гӀебшнила ва янила манзилличи хӀядурдеш бирули саби. МяхӀячкъалализиб писательтала юрт ремонтбирнила хӀянчи дехӀдихьили сари. Ил юртлизиб саби Расул ХӀямзатовла литературала музей ва миллатла Тахо-Годила уличилси музей. Илди хӀянчи дурадуркӀути сари Дагъистанна халкьла поэт Расул ХӀямзатов акӀубхӀейчирад 100 дус виънила байрамла дазурбазир. Дагъистанна мешебейти «Шиниша хӀянчила марафон» бикӀуси Россияла акциялизи цахӀнабикиб. Илкьяйдали буриб Дагъистанна Республикала вацӀала хозяйствола комитетла пресс-службализиб. «Экосистема» бикӀуси экологияла хӀяракатла балбуцла дазурбазиб мешебейтани субботник дураберкӀиб. Субботник дураберкӀиб Къизилюртла кӀиибил кварталла, биштӀаси Сулахъ хӀеркӀла мякьлаб. Субботникла бутӀакьянчиби-ургаб лебри Акнадила школала бучӀанти ва шила волонтёрти. Илдани вацӀала ва хӀеркӀла алав-гьалавти мер-муса умудариб. Къарабудагъкентла районна вацӀала инспектортанира ил субботникличир бутӀакьяндеш дариб. Дагъистан улкала регионтазибад адамти хӀербирути хъулрала дурхъадешличил декӀарбулхъули саби. Агентстволи дарибти хӀялумцӀлаби хӀясибли, ургабси хъалибарглис саби-бегӀси юрт асес багьандан, 21 дус бузес гӀягӀнили саби. Халати алапаби кайсути регионти сари северла регионти. Цаибти къяяназир Ненецкий автономный округ, гӀур биалли Магаданская область ва Ямало-Ненецкий автономный округ. Илди регионтазиб биалли, илдигъунти алапабачил хӀябал дусла бухӀнаб хъулри асес имканбикӀули саби. МяхӀячкъалализиб Россияла БархӀилис хасбарибси спортла фестиваль бетерхур. Спортла ва ВатӀайчи дигила байрам Россияла БархӀилис хасбарибси дурхӀнала ва гӀулухъабала спортла школала стадиойчиб бетерхур. Байрамла гӀяхӀли сабри багьудила ва гӀилмула шайчивси министр ЯхӀъя Бучаев, спортла ва физкультурала шайчивси министр Сажид Сажидов, ДагГАУ-ла ректор Зайдин Джамбулатов. Ил фестивальлизир бутӀакьяндеш дариб 2000 биштӀати дурхӀнани ва илдала бегӀтани. БекӀлибиубси анцӀбукьли бетаур рурсбала футбол. Футбол бетерхур Дагъистанна цалабяхъибси командала ва Москвала шила хозяйствола командаби ургаб. Москвала командали чедибдеш сархиб. Илар декӀар-декӀарти конкурсунира дурадеркӀиб, чедибдеш сархибтас савгъатуни дедиб. Рурсбала футбол таманбиубли гӀергъи, илала бутӀакьянчибас Расул ХӀямзатовла жузи пешкешдариб. ГӀур биалли, биштӀати дурхӀни ургаб дартсла абзра дураберкӀиб. Гьанна биалли, нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла гьундурачир беспилотный КамАЗуни дакӀудиубли сари. Илдани М-61 Москва-Санкт-Петербург гьунчирад духби дихути сари. Ил транспортли ахтардиби ахъили тамай бузериличи хӀядурти сари. Илкьяйдали гьундурачибси тяхӀяр-кьяйда «Духути гьундури» бикӀуси сервисли къелгӀердику. Илини лерилра грузовикуни цаси системализи цаладирхъуси саби. Ил системали КамАЗунала бортовой компьютерлизи баянти дурхьуси саби трафикличила, гьундурачибси хъярхъдешличила ва транспорт ургабси бухъяндешличила. Иранна президент Ибрагьим Раиси бузерила архӀяла дазурбазив политикунала ва экономистунала делегацияличил варх Никарагуализи ваиб. Ил президент Даниэль Ортегачилра гьуниваиб. Илис гьалав ил Венесуэлализив калунсири. Южная Америкализибси илала архӀяла ахирличив ил Кубализира виуси сай. Иранна дурала улкнала къуллукъунала шайчибси министерстволи балахъни хӀясибли, Тегеранна ва Каракасла ургар бархбасуначила 26 вягӀда дигьунтири. Илди къячдилкути сари энергетикаличи, урхьула транспортличи, багьудиличи, шила хозяйстволичи, медициналичи, культураличи ва цархӀилтира шалубачи. Ил шайчир вягӀдурти дигьи къулбасуни кадатурли сари. ОПЕК-лизи кадурхути улкнани май базличиб ца дуги-хӀерила духӀнар набт адилтӀнила кьадар 750 азир баррелла камбарили саби. 36,86 миллион баррел квотала дазурбазир кӀел байхъала миллион адилтӀути ахӀенри. Халкьани-ургабси энергетикала агентствола докладлизиб иличила бурули саби. Квота лебти 59 альянсла улкали апрель базличир адилтӀути набтла кьадар 54,61 миллион баррель саби. Май базличиб биалли, 56,86 миллион баррелличи кабикиб. Россиялизиб набт адилтӀнила кьадар 150 азир баррелла камбарили саби. Сирияла ва Турцияла гьундурала картала проект хӀядурли саби. Илди кӀелра улкала бархбасуни гьунчидикес имкан леб, буриб Россияла дурала улкнала шайчибси министрла заместитель Михаил Богдановли. Россияла гьундурала картала проект хӀядурли саби. Нушала мурад саби нушала бархкьябачил ил шайчир гьаладяхӀ дашес. Дирхулра, Астанализиб бетурхуси гьунибаъниличиб ил масъала чебетаахъили хӀербарес бетарниличи, буриб Михаил Богдановли. Киевлизиб багьахъур Бразилия «Даршудешла формула» бикӀуси саммитлизир бутӀакьяндеш дарили дигниличила, сабира Владимир Зеленскийли гьалабихьибси. Иличила багьахъур Украинала президентла офисла бекӀ Андрей Ермакли. Илини Бразилияла президентла администрацияла бекӀливиубси советник Селсо Аморимличил бетаурси ихтилатлизиб буриб, Бразилияличилси гьунибаъниличи ва илдала пикриличи лехӀяхъес саби хӀядурли биъниличи. Россияла президент Владимир Путинни Азербайжаннизивси вакил варсвариб. Гьалавла Михаил Бочарниковла мерличив гьанна Россияла шайзивадси вакилла къуллукъуни дузахъу Михаил Евдокимовли. Иличила гӀягӀнити журала хӀукмурти къулбасдарили сари. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.